And ngoteba eyio ntabwati bwoba bonde bwonsi, ase eng'encho nabo ba- bakwegosera ng'a kere goika engaki ya ecampaign, igo bare omostari obosio korora ng'a okobaa ebesa engaki ya ecampaign, kwarorire? Lakini ekero obochori bwakorirwe, bamanya godemand korwa ase omonto oria obaete ebesa ng'a otagete totokorere amaenderero. Bono onye okoete ebesa for now, for an instant bono iga Nyamaiya ward, If I can calculate well, ase ebiama ebi ebinene, they has, they have spent almost to 30 to 40 million ase campaign ya Nyamweya yoka. That's the money they are giving out, isn't it? Ese koba ecandidate ekoboria otumire chimilioni chiaye ose na ikomi ose nane. Torigereria omosara oria ogwakanwa ase county assembly. Omonto oyo naki arareke abe chibesa echi aye ngokoa. Takonyara. Nkera rende nokomotebia ng'a aye bono ogokorwa genda ong'ibere side. So it's high time ngotebia abanto baito tari abanyamaiya bagochia goaka chikura, it's high time ngotebia abanto baito naki, kera omonto agokoa manya lasima nere akore ki? Arusie asore. Monto ki okorwania korigia oborai na gosiara chibesa ase chi ta atari gochia gochinyora ase engaki eyio. Either one, totebe na Illuminati akoreta chibesa echi ase akorusia ntomanyete naria, two, pi waria oyo na omoibi. Kera ebesa yao ogoakana omoerio omotienyi, oye spend enauri otamanyeti gento okorete. Buna inche na omwana omwanabiasara inde, efaida eye nanyorire nero ngosokera twashare na abanto baito, yankonya goetana iga aria na gokora biria ng'anyete gokora. And that's why ntete tokorokia abanto baito naki, koenana besa tari oborai, oborai obuya na okonyora eshida ere ororo, origie esolution ya eshida eywo ere ororo. For instance, ekero gwachire kwanyora abanto baria twakonywa amanche korwa nse korwa roche, eh, igo okobaroseria oroche, oborokie naki ng'a tari inche bweka ndanyare. Ase konyarekana ng'a abanto toratobwatane buna ekiombe nabo twanyara gokora ki? Twanyara kweroseria oroche. Korokia abanto naki barache amo bakore ki? Banyare gwekona gwekonya ase engaki ebwenerete, lakini enchera eye ya. Enchera eye yabeire ng'a bono it is money versus money, okay, nabo babwate uamuzi, nabo tokobatigera bachore. Ase omochie.